Мюриды шейха Иласхани, да будет возвышена его святость, собираются в мечети сердца Чечни имени Ахмата Хаджи Кадырова. На мероприятие в честь дня рождения великого устаза прибывает и муфти региона. После совершения коллективного намаза Салах Хаджи Межиев рассказал о жизнедеятельности аулия. Внутри святыни верующие прочитали священный маулид, восхваляя пророка Мухаммада, мир ему и благословение Всевышнего. Дальше Коран Чабох, «Ала инна аулия Аллахи, Аллах дейл гергерна бокулла, ла хоуфун алейхим санкан қиматтина хирам хирбат, вала хум яхзанун ишкан қиматтина гайрни хирбат бо». Дальше Коран Чаха, дейл гергерна хьяс бо, царяха, хомахкаха, دين داخش دين كل داخش بيحكي جاليخا إنسان يترشيه دالتون قيلي تايويلا. Следом мюриды шейха Иласхани, да будет возвышена его святость, собрались во дворе мечети и совершили коллективный зикр. تقوي دال مقلع دوي دال على دال دوينس كان دوق إن فردوس يلصبون وين خليت وينس الله دال سنة رزق وين رزق دال شيقية محمد وخلا يلجن شفاعة مدوخلا أستاذ قلنا له ترجون مدوخ. Со дня рождения шейха Иласхани прошло 211 лет. Это одна из самых значимых дат в истории чеченского народа. По поручению главы региона Рамзана Хаджи Кадырова каждый год она отмечается религиозными мероприятиями. يلسن وترحج دال غير يلسن خيدي كشي كان دنيا شوالش دين ووش أخيت بيركتي خز ديل هاورن قولم بو هو ماخع مصو ريون شكا اشتابيل شقولم شبو إذا هو باشا رمزان حج دال آل شوي لزه دال ديكنز بيخم بيل سن أمرون سنة حج دنيا شوال دي دين دير دوي لورور دوي ماخع هو خندي لورور دوي لارر هدو إيش ديل حاخور سانش داخر تا مجلس تا ديل حاخور تا قرآن ديشر تا مول ديشر دادولش دات إيش ديلي بيخوش بي آخ وين طولم بلر إيش عالش بر ديلي ديو خوش بي وسخلوش دالا جرجر زمان شو طولم بالمخش ماش مستنتي بيرزبويل خارцу إيشا يل بقو طولا يل دال. Шейх Иласхани, да будет возвышена его святость, выдающийся исламский ученый и проповедник. Его призыв учит очищению, скромности и богобоязненности. Адам Арсанукаев, Абдулла Батаев, Адам Михаев, Турпал Алханов. Неделя.